Kardom carving long life kelang ratum don pinini tum carving long life tim ben non mat ke nili tum ke do bangke difu rong supi long nili tum non ke do bangke dake kuma hem tu nik none dag rong par hem hem tun long sidolo dag rong par hem tun long non nili tum la pitita long ini sar lo pulote alang litum ka prek kailo ilitum asong zir tum ni marli tum ningi che thenai nai abang pietum lo alang litum hem kaprek di litum swallow tum women empowerment aputhak alang litum entrepreneur aputhak self help group aputhak alang litum same matha RDCPC comfort zone pen mate ahem arit pen se alang litum kadugove alang tum self help group chesengsi alang litum amena bangke hempi self help group ke alang litum lo lapen lapu bangke Kim Lakha self help group abang piatum lo angke ICC self help group long bangkep di bang kep dulu la si alang litum la bang social help group non head jong la tim ni pen alang litum Delhi rong supi long an si alang litum damsi la da alang litum street food festival and self help group products exhibition along si alang litum chipati dulu la bang ke Amrit Adhyan Rashtrapati Bhavan New Delhi long si on 16 August to 14 September non head lang alang litum kijut la alang litum Ministry of Housing and Urban Affairs Gulf of India tapen la soa dimlong si alang litum chepati pipon si hini self help group alang litum hadangan ledam lo lapen litum akhai phan ilitum pendeng support penceng lo kaprek traditional api pendeng support same alang litum chepati dun lo hadak labang so expo long lase litum han ke isi nong me ke wan ason lo lapen alang litum journey aputhak jasamet lapua ni lo president lo lapua president abang ke alang litum la hempi self help group edi la so amen ko son si ke chelong ma lapen self help group komentu aningkan si nalitum ke seng ma lapen bang kwana bang pi si ke seng ma lapen ke kecing founder ating kadu we chidura pet lo ma mante ko son ma la so journey puthak le nang lihin pen lam thisi pini media butung mane media hoi pen alang litum nilitum aphan kecupa ting pen nang humria policy ninga klong pen alang lipan kardom pipajir lo kardom na sinon media theng no nilila me than ji bangke lapuen lo mane jo nilitum hempi self help group November 2006 aning kan si nilitum hempi self help group seng iglo 2006 pole non ke 2025 pole te ningkan thong laan lo sir thongkep ha 2006 2006 ke di 2006 hala sohut pen nilitum hala sohut bangke mane nilitum self help group seng nangi pu nilitum chini dun pensi mane nilitum abang cheseng lo mane hala sohut nilitum ke tangka ke du kali mane kaddu ka beta kiddu ka bang phisai de nalitum kunarong basila social help group ke seng lo atema lorong si tong se seng ma mante kapek rong tong tiju son jan kali dak rong sivet ante la sorong amen ke koson rong ceklam ward nong 4 akur ke akur rong akur ke biarong arong sara men ke de benbe alang li non ke alang li pirthe ke avek det lo he alang li sang tet chu endamik jui lo asinon la soning kan pen nilitum seng kon nasi ke ching vai pen ko masinal tuhan bidina pilo self help group dagarong penda seng nang mane la nilitum sarpimar doan si mane chi seng iglo he chi seng lo hala so nilitum achik lo jontin thongkep chirung pensi nilitum chubirti lo langpi hasut ke langpi dihangi bank pulang sitanon ke Assam Gramin Vikas Bank pulo he hasut nilitum chubirti pensi nilitum asap tangka chibilo la thongkep chirung si la pen keng ke nilitum asap pu aningkan wang ta mane konat ma hormung pinini nampo la sopot nilitum bunai po hon chunampo chongdat chutelu pen hon chunampo pine jambrong thakpo mapla thakpo gamusa thakpo la pen plus ako la son Bruce Ping lake la hai nilitum bunai ponlo la si halaso hu arjiding ulo la pen ako puthot nilitum trifet dak Guwahati hula Kim Lakha pene asiget 3 pen nili
dak Guwahati along aku try fet along nilitum join dun lo join dun pen nilitum akelu kidun abang ke mane ke ceng lo kenit Rajasthan si dun iglo Rajasthan oh Rajasthan Rajasthan la bang ke Delhi bang langsa Rajasthan bang Rajasthan bang dak approve bang ke hala sud bang ke nilitum penino na sonra mobile ke the ave ajat ave sitame lahen lo ine kene aning kana bang ke la iglo hen lo Koilan Singh Rajasthan a governor là Jumik tha cameraman là ke alangli Kalyan Singh lo hala sot ke 2016 aninkan lo jo alangli lo ba 2016 ke nang le ekdam harje mepik bani jo governor phanda puhu si karchu lo lang tha là nili tung kim lakha president pen nili iglo he la dun pen aku puthot aning kan nili tuma phanang chup hang thulo halake ayani Delhi hat alo lake India president hala so hot aning kan bang pusi dosar nilita India president ke daga men ke tok lo gedi Venkaiah Naidu India vice president ben si jo maflar bak chota ke ilang amohor ke chine puta adam pu pon adam phi nang nang ching ne ka khani la hadi jo lang tha amohor nang li sabu cameraman bang Jumik tha lang me pic di ani phansi jo ala vice president se ari otpon le sa jo adam sarkang thur pon nang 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 li ke vice president ben si karbi pu di jo ke si churu lo labang ke 2017 na ningkan hini angbong sinali tumke Delhi hat pen Rajasthan le lablo di lablo la pen aku la wang det pen aku puthot nili tum la kim lakha president pen nili MP Self Help Group president lo he aku dun thuig lang nili tum Goa dun iglo Goa kedam atari ke bang ke nili ning do achiklo bang penaning kan bang nili ning abang chibi ik edel he sari tarik damlo nona chiklo sari tarik damlo aku next achiklo sari tarik si nili tum la nijir pi pen nili tum hem nang chilelo mane chiklo yon lo Goa dun lo Goa pen direct dak peni Delhi dak hem pen damlo direct Goa damlo Goa pen aku nang chirui thulo aku dak ayani Delhi hat along aku nilitum aku program attendun to pit lo hem ki du masa por chilong lilu bunian the hem la pulosar ahut pen do lo matum nang chingtung jin nan ke duibo la son lo sar amasi la anik lo he la bangke hala dak lo la paper nang pi ik lo he la nili karwak poholo alang li bhakhon pi bom holo la aine Delhi hat alo program mi pi hot la bangke alang litum Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India alang litum la adi mahotsav poedi adi mahotsav la lo alang la Jumik tha alang litum newspaper matlobon lakhe ho kalang eklo alang litum newspaper long masik klang dun lo ilitum karbi poho Venkaiah Naidu vice president of India hala so 2017 aning kan holo lake Delhi hat along lo bon la bangke si churu reune ilitu makar bia pohuta klang dun ang lo jo la angke la pen adun thu aku nilitum Delhi ke damlok si pabatai hini son lo he nili nang lirong apeng lo bodak ta son ke kali sar la an ke kali he pulo sar mane hala kecheng hot ke duk u pensi nilitum hadak an kecheng hot ke duk ik piklo nilitum he la kaduk ave members o do anatum phanta hormu pabunai po angke nili phanang paludun po nili pai kare hisapon po nili bang hudak Delhi punoi Rajasthan punoi kene Guwahati ta nilitum dam ekbom lo he Phiri mane hala nilitum phan nangke chupha tum pen contact number do ko ke sar
I mane la so tren nang dun noi la so tren judel lo polote amu ka tren nang dun noi pena ko mu la goa ke dam ho dalam ik lo he goa le station le ik rok lo nge nilitum bang hala nilitum aphan nang chu pha asara tum pha nilitum contact ik lo he contact lo si hadak pen dak an ni tum nang le et lo la si me thang tong wang nai ma man te nang le tum tong nang thum ji ma ni le tum dak si do lo po alang tum te bokhet polote alang tum si gari pen ang thum pon ni le tum phanang pon po hagor ching lang ching dam de mani du dam lo sar so la lang ti dok pi bo bang ke ti dok pik lo sar ke jun lo sar angke hala eglitara bong he bong thom wan iglo la dak wan lo angke dak wan det pen anutin phanta pachumat krai lo mane aleng bangke mane ingthir jir ke kali lo he kali sita mane anutin phanta pachumat lo non anta sang ti do lang sar aleng bangke kreng et lo sita me asang ti bangke non anta eglitara bong pen hem chi bikok do la angke la sinon nang litum media hoi pen ke wang ni li ninga klong pen ta churu parpik lo sar ko next nang litum media hoi pen ni litum kachuning riji bangke la pulosar ni litum self help group pen bangke mane ke duu pupen le ni litum ke parjap ke kali la simo ke wang thujia hu jong si akuna ne ke hilu damji pulote ke theke dinga tum phanta mane asabasup mane nili tumpan kirap nang pidunte po bang si nili media hoi penang lit kachuning rita padulo lapu presiden ani amen ko sanang de nili men kasang teron pi nili tuma suang jir lo alang lipan cingki je than long pen alang lituma tumu sam penangan long lo non bang ke alang litum bang kep du ma didi anu tin dame nang limen nang likur nang lirong nang litum na thanung na ke cheng ke alang lipen Kardom nilimen ke Sonia Singh Narpi nilimen e Sonia Singh Narpi lo la pe ni rong ke ni ladak difu rong cheklam long sidolo ni ke la pa arpu bang ke ni ke members Kardom media atum pen ke wang nang ka humri ladak ni tum self help group long nang ka humri pot ning aklong pen churu parpik lo la sini like self help group long ke dodun hempi self help group long ke dodun ke member chot la sini li lansing tonik Kardom nilimen circular bontaru pi lepeni lirong ke dadak rong ceklam amat lo nike nili ke a member chot Kardom nilimen ke manai teron pi nili ladak sera hempi sera group long dodun nilita mane nili ke dodun ke a member chot Kardom nilimen ke basasin narpi nilike idoke member shop la pe nili rong ke rong pirgi sido sita nili kerja ku pen daksi cirap dunlok mat nilike daksi grup dukong pasti nilike daksi herel kan Kardom nilimen ke kasang teron pi nili bookkeeper RPC RPCN nili non la siklem bom la men ke babita kropi ke member se dodun nona bangke ilitum non het jong alang litum Delhi rong supi long lapen Delhi rong supi chota ke long lang litum ke Rajasthan ta ledun lo Guwahati ke batai dupik lo self help group pen la si alang litum apu president sa menang chithanun lo alang litum akisung ke boy
athema angtan jong si ke dam lo pulote a group pen si dam ji inke hormo hortar ke che ponang ji train ticket ang anam ta out pen ke ing than nang ji train da nipli ni phod dam nang ji swarlo det apena kisung do pik alang litum stame tangka maha ka dure pen chenglok la pen self help group stame alang litum maja kong doi lang alang litum so apuru stame naning tangte lang stame alang litum bor I join si elitum khai pan stame nong me ke wan la pen elitum traditional jasame Karbia Poho alang litum Vice President of India hala so ken 2016 men 2017 aningkan Venkaiah Naidu ke dohut stame alang litum Karbia Poho pen archo du nong lo nasi litum khai pan se isi nong me ke wan no nasi alang litum non hejong 2000 alang 2025 lo 16 pen 14 an bon alang litum Delhi rong supi long alang litum non hejong la bang social help group pen alang litum jasemet Hempi self help group la pen Kim Lakha self help group alang litum Delhi ke dam aputhak komasi na litum hanang Japon ma ko son sina litum train ki dun ma bang ko ansi ke dam ma halada komasi nang receive dun ma pen ke dam hut ko pupi kisung ke boy ma ang ton pen nang lin ben asi thano ning oh speaker en Kardom nitum phan ladak Difu municipal bird long pensi nitum phan la Hempi self help group pen la Kim Lakha self help group tum phan nitum phan angtan chojor cholan punon sama exhibition long punon sitame nitum phan mane latum lason opportunity nang pipon lo la pen nitum phan ladak pen nitum phan nang ke Japon na bangke lake Albert Ronghang sar si nitum phan nang Japon lo ladak pen si la nitum phan haladak bangke nitum group Karbi Anglong pen ke dukan hini lo nang ki pipot nitum hat la nitum Hempi self help group pen la Kim Lakha self help group hansi arum bangke mane nitum han hadaka bangke non isi alam non nitum da Karbi Anglong bangke nitum han dukan humni nang pilo la pen ako Assam pen sitami dukan humni pilo sitami nitum han hadak nang combined lo mane dohada nitum han la Guwahati ben ang kiduna sor tumaphan adukan pen ni tuma dukan na bang ni tumhan ang pa combine lo boy fit sitami ni tumhan table bang mote kaprek sin ang BP lo kasi ni tum table bang mote kaprek lo kithe bang mote son lo than lo kithe mane lapu la thek la unback si doji ho mane isi I stole all India pen no kalang lo all India pen lo dak pen by Chandigarh tum pen tado UP pen tado angke Jharkhand pen tado Tamil Nadu pen sitamedo pandang nang ke chitong do pen ke nitum la train journey ke dam punon sitame nitum kicho kiju na bang muti la train long masi pinedel head la mane hadak pen si chu order lo woi pisami nitung ke dak Karbi Anglong asor ke nitum mosola bang ke chu o ede dapot kicho kijun bang asap o mane chudun tek thedet chudun tek therem mason si dolo la mosola jumpik ajoine he si na ben nitum phan hadak nang ki receive bang ke mega mem sin nang ki receive la da hala la bang ke hala dak in charge lo hala la so program along hala phansi mane in charge arpu bangke hala baido phan bangsi pilo hala mega mem phansi pilo nitum phan hadak nang receive pami lo ako isi nitum phan isi hala daga bangke Rashtrapati Bhavan long bangke isi private area mane munitum dam jam talong le la so place song sinitum phan stall bangke nang ke range pilo la penitum phan Megha membang alang efforts ajoini chipadu ka joini nitum phan Rashtrapati Bhavan arlo sitami nitum phan nang pajui ponlo hadak bang arlo nang pajui ponlo instruction nang pilo mane lason nang paklang ponlo ason hu mentu nene hako ko pena apini an sitami nitum phan nang paklang ponlo nitum phan hadak guide nang Japon lo mane la details nang ke thanji phana bang he si alom sobe da porpen si son ko ani nang ke paklang ni tumta la bang ke neta ni ning du u thek thede lo sai son ni bang mote chini don lo je mane hala dak hala aningkan bang kin tal ani ning de same bang hala so hut give la hai ki pia bostu ni tum phana paklang pon lo la pen la hala so arlo la mane la ilitum tribes doan jati doan tumastame ason tin a traditional sitame haladak ki paklang pondo isia ruma long haladak bang ki paklang pondo et la si haladak nili methang Karbi sorape bang mote nili hadak chithek tekang long la pen chithek kang long pen nili guide taphan pu ne ni ngarong piglo ni ladak ni tu methang ajati sorape ni hadak ke chithek long bang ke ni tani ningching sam piglo ni ngarong piglo si journey bang pustame
ke dam bang nang provides at de non poya bang ke la municipal bart pen itum phanang ki invite pon na bang ke la bang ke kichu kijun la pen kidu ke dam along punon sitame la de hotel pen la Rashtrapati Bhavan ani tum ke dam han sitame ke dam ke wang non sitame ni tum phan nang provide pi at amasino ne poya bang ke damote asap o mane nang ke guide don bang tadak pen sitame difu pen sitame nang chitoy don bang doko kamasi ni tum bang akijoy ke asap o ke do ni tum soar lo der le dun pustame mane dak pen ke sar Albert sar rong hang phanang chitoy don ama ni tum bang ke joy ke bang ke asap o ke dolo la sini tum chorolo la Albert sar phan sitame lang bang ke ladak town committee rong se alang dak pinela NGO hina si chijuk dun ni chinia teng bang mate masih aku stall long ke nitum ke la water hygiene la meteka hormu paklang dun lo la pen bruise pin leg ang pen la nitum traditional dress la hygiene nitum si paklang pon lo hada aku isia bang bote nitum han hadak private area ma stall long bang ke mane adap 10:30 lo plote student tum han si bang nang ki paju isi ke wan la tum si mane pu hormu isi hini nilu tum thang hormu stame mane non son leg pu sitame ni laki nili tum traditional dress lo polo tang te bang aning hang pik pik osomar tum sitame la bracelet punon leg punon han same aning hang o kasi la hai hormu si ni tum chepaklang don lo hada la pen jamborong mafla la hai da pi de paklang pon lo jacket hai sitame ni tum me thang traditional hormu an bang ke ni tum ke un an ke hadak chepaklang don lo la bruise pin ke ko sama itu traditional la bruise pin traditional la bruise pin mane la bang ke design bang ke ni lu tu me thang si pu matha bom che than pon bom son si ja design ba mothe color bang an velo ni litum hadak traditional color an velo ni tu mane design bang ke la ke litum me thang si pu che than pon bom la pu bonai lo te sona design lo te lang me senji pula son si pu group sitame pu group sitame pu che than pon che paklang pon si la son si pon bom lo a design bang ke same la roy bang sitame ni litum che pon emi thang traditional la roy sitame che pon lek hitame che pon ke la jangsai arnan hai sitame che pon ni tu me thang traditional tenan dal tu ke dama hut cingginon nai ke malo group bang ko la bang ke hormu pang bu un la hai bang ke ave hormu ke pang bo positame ave akola hormu hai ni tu me thang luggage sitame athe ni tu me thang luggage ta do plus akola ni tum ke jora hormu sitame luggage ta do la sela ni tum dak difu ben ke dam tim hoi bang ke cherap o mane chipu thai ve ni tum bang pho ma ti dang difu pen ke dam ke si bang pho same la sar juk pen le he bang pho bang ke si chipu thai ve la bang ke che sor sara thai ta ve chipu thai ta ve luggage na undun de nang lang unding la son duma la son ke ave cherap mane hello we ngamat si cherap se roi lo la hai bang mote chipu thai ave ko son lo ke dodam bang sud pada la son la bang ke isi alang pulo tang te hadake weather sitame dak difu ka gorom pa nang parte hudak nang gorom chetla sitame mane la weather change lo kicho ki junda change lo lang tomon ang ton si change lo bot la singjam okring no bang mote nitum do inod bang hini do dalam bathroom pin ni son lang dor de pin la son ke problem la son problem bang ave hotel long sitami nitum ke do hotel ke Mayur Assam hotel long sido la si hadaka bang ke pine a area bang ke Paharganj si puri lo la si hadak bang mote hotel sitami mese thang mane puthai ve kom mane objection athai ve hadak sami mobile bo ave la hai bang ke ave sitami la mane hormu hai chojor cholan ke isialam polotang te mane nitu mithang ining ke hangarit sitami longpon pe kisumana long ke bargaining bang mute do lan velo asap sup itu itna हमको दे दो hala kining ji tu hindi ma english ma hadak bang ke hindi si bisi so तो ठीक था मैम ये लीजिए
rason ke thandon bang ke mane la mane alang tu ma design chongwai po hai sami नीली तुम bang thandon po ये हम लोग का ट्रेडिशनल कलर है वहाँ पर हम लोग की जगह में ये ज़्यादा सेल होता है सेलिंग होता है पोयासी मने नितुम निंजे दन लो मने थेखेदे सिता में असब सुप बोर इदन लो मने पु एलाम मने नितुम सिता में बैंक हिता में बैंक के आमी थांगा दिम लो पोट फ्लुएंटली सि निंजे लो है समी नितुम के दाके नितुम के नितुम bang ke dak ke lahai bang ke la hindi alam punon sita me ke nitum ke dak mithanga he malonga bang ke fluent mane ningje je dera pot ande la pindeng sumpo ke lai mena traditional tong ching pindeng lo ma nitum la program ke cheng to ke nitum 26 pen si cheng hai 26 August pen si cheng pen ki jut ke 31st August si jo mane la an sita me nitum ke mithang traditional si ching thang pon lo Okay. La sampen ke dam tum masal. Asam tum ke dam self help group bang ke la tum methang traditional si jing thang lo hai. Corporate bo. Corporate lo mane jingki che than bang mi se. Ta. No ba ni po sak po che ton te hoi ke do lo hai. The sita me ining karong bang ke mane nitum dak di fu pen dam rapet tum bang nitum thang alama ve. Ining che oya thai ta ve hormu ki rung ponon ba jingki che than ponon sta mi equal. Masih nitum bang ke hadak angtan le dokok pustame nitum bang mane imi thanga hem ki do son si chi feel lo solo rong mang det pen rong sortum pilo nang litum na ki rong sortum nang ki pu bang ke nitum isialam bang mute nitum hadak pen ake thidung hormu ke kali oi fit stami nitum mane pars ason he amu po pha nitum la nitum group la bang ke ba pharma nitum gift chewan pi ador le kom hek sita me amu pojalo la agif banke la henlo ha beke ador ke so ke kali wai fit sita me mane hadak andam tang det ben ke imithang la nangki dun long le tum tadu la si la hai tum han mane hadak pen amu po phan si mane gift chiwan pi lagi hadak stol pen mo hadak stol kapre kadim ben kapre kadim la pen hada ke youth festival bu chine hornbill festival bu chitang dai karbi youth festival bu ke chitang the la se kar delhi long e la pen karbi youth festival chitang ke aphia lam lo je nitum han ke nepali lok sin kitin nepali alam pen lok sin kang kiki nepali pen nepal pen ma nepali pima puyasi nitum han ke nangkar juju sitami nitum bang chethanon tupo nitum ke nepali kali nitum ke karbi la pen konai state law pus nang arjuji karbiang long pule nitum chethandon pusitami nang chini bang we nitum si che explain do na langje nitum ke state ke nitum ke Assam nitum ke la state under district along si nitum ke karbiang long do pujasi nitum chethandu nang che explain do nang emi thanga phan nang chini bang siave nitum han karbi pu direct chethano plote nang chini bang siave hadake nagama nepali ma lason si nang de nitum isi kecho ke jonde la bang ke hotel nitum manipuri hotel si ke dam nitum chini ne hotel adung la nitum ke do hotel adung konatong kecho ke jon hotel do ne la hai nitum chini ne lapu kiri dam thap inut bang ni han kar ju pen lok si nitum koson pen ne nitum so nepali hotel le ro la pen so nepali hotel dong le lo hadak already mane nepali tum de sikedo bang family pen sikedo latum mangke ne phansina inkire lo nepali alam pen kene bang da chethanun lo ne ken nepali lam he na inkire lo ama chethanun lo ne ke nepali kali pu te nang tumar je ke ni tumason mati nepali son mati pusinang pu ne pha nitum sohut ke dam bang ke thom he nitum jir pi bang thom si dam he tami chethanun tunge nepali gali nitung ke karbiang long pen sike wang pusi ke chethanun dun inka hala tuma nang thak thulo nepali nang tin kok lo ni tumar je son asina in kire lo nepali lam pen si pusi di tuma nang ki pu hornbill festival thangodi adake hornbill festival ke chithang o karbi youth festival ba pu bang mate chithang the hadak bang ke chini si nang chini nelo karbi buka ako nitum han ke la me thang pindeng sumpo ching thang det anta me khela sador pusi ba nang pula la si nitum bang chithanon thupo la ke nitum ke me khela sador kali la ke nitum ke pini pekok wan kok pusi nitum ke kichipu ni me thang alam pen ke pusi hadak ke chithanon thu nang lo che explain thu nang ala e me thanga a details
จิตท่านนุนทุนาละอันเอเตบางนางบุจีเจละเป็นละปูโจละนิจิปีนิตุมตามละเป็ดปูบางพันเกโคเรียนสิกิตินทุกโคเรียนนั่นลำเป็นล็อกสิกังกีเสียก็นิตุมาจิตท่านปนิบ้องโลเฮปุตตามีทางฮันตาโกจิตท่านนุนทุปลีอันเอเตบางนางบุจีเจนางจินีเนนัดเป็นหล่อปุโรเตการเบียงลงเป็นปุโรเตคนน่าได้สเตทหล่อปุสดาคนนางอาร์จูทูละอาซัมมาลองสินิตุมเกดิสทริกลองสินิตุมเกกิปุรีปุจาสิจิตานุนการเบียงลงเกปอันเอเตนางจินีวังเวตตันองเตพรายตุมเกมันเนล่านิตุมดิสทริกเกการเบียงลงปอันเดจิตานางบุจิดาดูนี่กาเวนีปตุมตาดูทุลังมันเนมุนิดเอ็กซ์เพรสชั่นเป็นมาตาเชเนียบดุนเทกิสุมานาลามบังเกสิkasih lapan sih ton lah hala Delhi long hai la Pharohinia tangka la non ilitum en igbom hai nil endak Assam long ke nili long le lang hasahud nili had Delhi sido jir pipen la hai amang ke bengalong si kameklem inut amme ma bang wang lo mene hala arenga bang ke chine amang ke hormon nampon lo bengalong si kameklem arling pi hai bang ke hai bengalong kam klem lo mang ke nili long pen hormon nampon lo Delhi ayane Delhi hat la long lo he la ke aprang nili ke dun cheng alom lo amang ke Pharohinia tangka nili phanang pilo amang ke mem la ke ku pia poisa lo po nili bang char judun thulu la ke pia poisa lo pulo nge nili ke Pharohinia nut ke theklong le lang la non aki minang ek lang ke amang ke non anta chini dun de lang ma la Pharohinia lulu pusin nili phanang putika ama chini ne mem ni litum ne Assam ke nang lili lang la sunna tangka ki po hadil hi long lo ke chilagi dun la ta chidan mane chidan de he bangar lenge the penak mate la kene la so president la so India president pen la so kiching kilong hut lo lasi litum nona son litum langdam lo nang Kanyakumari long polte hadak bhari international la kapre ka khaya tumle museum hai kapre ka khaya tumle ki bidama symbol hai asama symbol hadak dopik Kanyakumari long hadak international museum do hala Kanyakumari long Delhi long sami museum the pik do hadake asama tum do asama japi doji asama naol doji lapen ko lachit borphukon kopine son hadak banga story doji ta karbiang long pen ke na hok taili tum che thekdam long le chibidu nang po council pen sami chipatir pi ponang po Kanyakumari long international museum long sami hadak chingki du nang po donation pidun nang po kon matangka pidun si ilituma symbol sami hadak paklang nang porong parpirong be punon mate kajirong hangpia simbol punon thong no be simbol punon ildom ka be simbol ison ba ke historical hormu ildum ta che paklang nang po an si banga khai tum nang chiniji la se council sor dak ingi chot dak claim chot banga chokche non son alang litum Delhi rong su pigdam ha Rajasthan ge dam ilituma khaya lama putha ka ke mata che thanai che mum nei chin so me la se la so putha ka litum council ben same RDGP ponang po puse netum karbing long live ben same nije pon tum la sohor mukewan ke la New Delhi station at opposite lat market do la dak pen sini tum kewan mupen presiden dan nang than no na tum ke dam ke bang siksa khoi dan jasmet tangka mahalam pe la bangke te hala suhut an ke dam bangke pu baido presiden bang si kiduna pot hala an bangke ni bangke chini dun de delo sitame mane non recently bang ke ni mithang ki duna matsi la dak abang sini ke chithan thek chot lo sitama maha bang ke tangka maha bang ke none phoi bang ke pu sar tum pensi nang provide eda matsi tangka maha bang ke kichu ki jun long bang ke kasik sakya ve mathela mithang bang ke dam hilowing amatsi asap o ba ke mithang pocket money che ponna lan chot lo hala chu chin thong ban ke dam presiden Churu ni non mange presiden pen pu MP self help group presiden justament ke la ke nalitum la social help group ke pareng tenga phan bengalong ko ansi nalitum tangka non mat ke dulo pen ko son sinang tum chirung cherek lo
Oh kardom nang George pot si churulo nang lipan media hin pen nilitum la pene kene Ciklo jon long aprang ke nilitum thongkep si cirung bom lo sitame nona bang ke ajat hormule nami pusitame adorsu ikpik masi nona bang ke nilitum ciklo jon long dersu si la bang ke bang pinilitum cirung bom lo la pen cirung pen masih nilitum bang asap poisa dulu masih beng asor nang pulo nang tum ke mane ram taram ulai le angku nang tum thap ret nang tum ke son bang ke mane chokchi puja lo nang thanik lo he masih nilitum bang mathalo tonte hempi sel hair group pen lun le enang pula lun nilitum ke chenga hot lun en iglo lun en penilitum en bom lo angke la so tangka pen sinilitum bangke hon chunam ikpo hon pini jambrong thakpo mapla thakpo pini ni la son si pini la nilitum traditional la pini ni la son cho thakpo la festival hudlo pulote nilitum hadak nilitum apan kithik tangdo la sel hair group atum apan la tara lang solong la nilitum bangke mane tangka bang ke la he manama bang pinang ne lo nilitum pan ake joy nang piglo sel hair group en asti nilitum dak festival long sitame dukan bidun po la pen la bang kep a member sa tum do an sitame president secretary pen chenglok lo bang kep iklo he la bang kep pen nilitum hormon bonai po komat ma la nilitum chingwai pula bang kep ang bong komasi asap u ke joy wanduma la lo joy ke abang philo plote nilitum hadak hempi sel hair group pen dukan pabidun po la dukan pabidun po ko anma alang tum ali ke chulong thek an ke la ke jora tum lo nilitum bang ke la paikari pidun po la si la hai pen lo la se pulun ta chituik bompo angke nilitum konat ma la pu dukan ta bidun bompo la dilhi ta batai hini ke thom lo he na nilitum ke dun ke he sta ke dun chenga bang ke Rajasthan iglo Rajasthan pen ta dilhi ta batai hini ke thom lo asino ni phong bang ke nilia sab o ke tora do ko ma si la member sa tum phasi rui thule thot lo amo het na member sa tum phansi che toy dun iglo ma ko son lo president phan kadu bitum ta nang phiribo oh nili yang si pulo te mane none phong ke son leklem nang pulo te kadu ko vitan mane na puke chihili le lo la pen ako members jong si pini ke son kali la son leklem nang pulo te nili ke members long ta che don dun lo la pen ako members atum ta nili president apanta la tum nang chikroy dun lo mane dak ka chihili ve lo mane klem rapet do rapet ta son lo o nili si non media hin pen puthot nili ke chuning ri thua lama bangke son iglo mane dak karbi po bangke mane hala bang ang tana tungke nang chini ne konat pen konai state pen sike wang lo polote la asam pen lo polote kopia jati karbia jati puang chini ne mane inut hala Rajasthan nili pene hakko la son judho la so teng pini ne do la so dim ke lang damahut amangke nilitum damlo mangke hala dhega tumke pene bojana kuri amane bangke son dukan rai se arjap ther ama panjabia mundi ne phanang nili phanang arjulang nang asam pen sike wang di pu o kalang sar ni asam pen sike wang pu piajati lo polo ni ke karbi pu haso muni nang than lo karbi pu ke dak ke nang chini ne lo mane so arleng hai nang than dun lo nang tum phan nang chini ji polo te nang tung ke mikir pu si chi pu nang pu mikir polo te all India muni ta nang tuma phan ba nang li phan nang chini pu sitame non ke nili nang lang penta nang li tum ke karbi pu nili bang ka samdam pajai pajoy pot ni bang chini pula sohut nili phan nang than dun sita karbi pu ke ili tuma phan ke nang chit thang thema pu si nili mathada ha sohut nili phan sinang than dun ik vek lo he karbi pu ke
ajat ta chini ne lo mikir polote nang ka chini atum dojai la pen elo i sia banke da dilhi long nili hormu chu yordon ho la jirpi pen lo jirpi pen nili tum dilhi long nili batai ke do week all he la dilhi ke do na banke stame hala inut nigru monit nili phan Bangkok son nang hang lo Bangkok nang hang lo nili tum sor lo tum ke evam si ke chekok ta son ni gru bang ke necktie si chibonai la bang nili bang ta bang nang ke hang pen nili pilo pi pen bang ka ache thok si chevek phit lo ama sing ke nili bang ta hindi da thek o mane broken hindi son si ke neng je dun lo mane nili bang ta ke tong dun tar pason lo la jir pi pen he la kim lakha presiden pen nili tum bahani dun lo bahani ta presiden lo he stame jir pu ta pen nang an chetong lo cipacini dun lo mane hema bang ta nili phana bang ke hema sora bang aja ta problem ta nang pidun de mane ni dun thek thelar dun lo mi lo dun noi kon na ma ga dam ji dun po man nili phana bang ke pura thang attention ta nang pidun de lo mo pini siksak polote phunang kol noi ni nang chingki dun po seta mela si hema sora panta churulu ke damaling ta nili phana bang ke badha abang ke mane nang thang ke la bang si churulu la pen aku isi bang doleng nili karbia address ke hala Uttarakhand asor si mane la traditional dress mane pini pekok vankok la aset ke nampon tadu mane nang bang nang u he la pen hala non epong pene ke damji pu la Tamil Nadu bang ke asap u nilitum la jirpi pensi damji pulo amasi hala dak asap u problem do chat amat nilitum dun iglong le dalo lata ala has dak kopinya problem do ko amasi nilitum phana bang mane bang nang nilo cancel pusia ko nang pudun thukok lo aprang mo pen hala jirpi ta than bom lo roi thule thoda son lo aprang ke nilitum la self help group tu mang he akam bang e doik pik lo mane son order nang li lu pulote nilitum leg bruise ping jang sai la pen jamburong la karbia jacket pinini la hai nang order pon nilitum ke pothai si ki un e hasuhot bangke amasi pen hala jirpi than lo la corona nang li pen amasi non bangke hormu che pachoy long li pumasi non bangke ni litum bangke pothai long le det lo asi la ansi ni lilam kang ton lo hong lo ni phanda churu lo di litum ahok lo litum ke dage mena dim mate asam long pen nordis along ansi litum phan ke karbi punang chini cho sami litum pindeng sumpot ke jasemet kaprek nona sami satum ke gamusa da bang gi tag long elo alang litum ke di masa khai tum ta bang pine horlang ta judima pine ta bang recognize lo all india long latum ta isi ni ka hormulo traditional hormulo bang ilitum long ke nang kang hudo piglo nona son ilitum ke pu parlam le ilitum ronga je karbi youth festival nang mandet komentu ningkan pen ole ilitum ki cs nang seng det pen non ke ilitum ke jamborong hakko pen ilitum ke karbi jamborong do ta non ke ilitum jamborong son thot kapre ka khai dum ta son si selam ulo la son si bang maflar same selam lo ilitum ke kapre khai dum ke maflar la son theklong le jamborong theklong le same ala tum da nang selam dun lo tum nang thek dun long si la silitum ta la hai hormu ilitum non council pen si patir pi pon si la so tek same ilitum ilitum khai pan same so symbolic so recognize aja kong jong si ilitum chi palong polote mo pen alang li ni na puson karbi phan ke nang chini bang masebe la son nang du bombo la si la hai hormu ta ilitum ke theke dingatum jasemet sarkar hin pen patir pi pon banga ke nang sot la son si ilitum anutinda matha pon nang bodini la lo pulang litum hempi self help group alang litum komentu ningkan si alang litum self help group kang puma pen kopi PCC alang litum non an alang litum klema amu doan stame alang litum lapang so tumu stame litum chithan pon lo non bangke litum kaching hon kim lakha self help group
อันนี้ตุ่มเป็นเล่ตุ่มลำเทสิจะทันจิมุมเลยนะอันนี้ก็จะหลังไม่ปิกุยจุ่มไม่มาอันนี้พันจุรุปังโลละเป็นอะไรตุ่มคิมลักเซลเฮกรุ๊ปบางพีตินทุกวันสมัยอากิรุปิปาจิโลจะเสมัยนั่นเลยตุ่มลานเชปัดดูก็จอยนี่ตุ่มใครพันน้องเมกวันโลเป็นอะไรตุ่มนอนให้จงนี่ตุ่มโฟโต้สมัยเทกลองโลเวนกันนาดู Vice President of India 2016 to 2017นั่นตุ่มราชสถานละเป็นเดลีลองสปีลองดำเป็นอะไรตุ่มการเบียปูเป็นman cipidun la pen cingki thanam long la pen ale tum sel group same la bangso hadak install cipidun pen ili tum khai phan same sel group hon same nong me ke ban pe thek pon ale tum phana khiru pi parjil tangte nangli phan pen ale tum team phan aprang si hirjumi parjil lo la pen nangli men nangli kur che than poninga kardom nili men ke sikarong hangpi mane nili rong ke la dak rong seklap nangli banga mai pi president nili bang ke presiden te la puge ya nangli tum isi velo bo him la salo kardom nilimen ke kasak terang pi him la kha nilirong dak rong chekla rong chekla la puge ni ke lar bining leng pi nilikem la kha sar her group long ek member la puani ke nili kardom nilimen ek dimiterang pi jangan malah nirang tak nangli ta member chot ma te la puge kardom nilimen ke sapna rong pipi nirong ke rong chekla niligan la idera kardom nilimen ke kabe rong pipi nirong ke dak rong cheklam anwet lo kardom nilimen maluti ti supi nili tadak rong cheklam mat iglo rong ke kardom nilimen ke lina ti supi nilirong dak madin kardom nilimen ke protima rong hangpi ne non la kim la khalong member akam si claim don bo non bangke president him lakha self help group president ani penle alang litum la social help group komentu ningkan si amhang pathek ma la pen rong sima mate ko son ben sinalitum ko masi bidisuri na thandun ma komentu ningkan si ke cheng ma ang ton ben ang thanun kardom nilitum self help group ke cheng ik seng ke su kene 2008 aningkan la si nilitum apa nang ketan tu na bang mane sonik lo hai prang aku ke nitum ke mane koson si la social help group mane ke mane koson si ke pang ni ji mah pula ama amen ta curi lo ama si nili bidan se pudoi nitum nili iglo hai dak nilitum rong si lo hai ama si hala bang sinte amena bang kim lakha pole irnang pusi hala soni ig bang si pom pono mane ke kopilo lage ki bicheng serar group amen ki ircheng ta lalo an pen la ke pang ni cheng sita mane hasal aleng hai bang sina than pon lo mane la tum la member to mani rong silam member rong si vet la rong si vet la angkela aprang aku ke ni tum hadi ingkoi si cirung po la si coyoma bom le amano na bangke ni tum ta aku sab bar hitu cenang posa bang non ke moilu kom chet lo mati ane la si aku non bar hitu cenang posi pu bar hi chet si non na bangi paruhini an si tum chutabik bom lo non mangi penang an ingbak le an tu ma ingba le mane la an ke do nahi an ke non ma ke ni tum tala pusi choklem bom lo la hai piri chothak bom lo lek chokrang bom lo an pen mo pen chithan hempi serel group president na than son thak ta ni tum ke la tum ni tum hinia serel group ke tum ke pusi dam chom wang chom nang hang chom na hok le pusi tang pon chom son lo long rap chom lo na hok le dam ta isi vet lo nan pulo ge tok ta
alang litung ke kleng lo nang tu ki biar lo kelang lah alang 2006 mati nang tu 2008 hal tu pak kleng cala tu maki bicar lah la si nona bangke ili tum karbi tum ke mane la pulhe tek o edat pusita mi la pusi dun bom lo wang bom dam bom lo pusi non bangke pusi tuk tak la son si dam bom loเป็นปีรีปุ่นน้อยเล็กปุ่นน้อยตุ้มเคลมหัวหัวเราแฮปปี้กระแทกปุ่นน้อยเล็กปุ่นน้อยกรองหัวหัวสิละปุสิยอลนุนบอมเฟสติวัลลองปุ่นน้อยละปุสิยอลนุนเรามันนี่กี่กรองรับเป็ดเราแฮกระโดดเวต้าเคลมรับเป็ดเรานี่อินเวสเกี่ยวนี่บางอินเวสเกี่ยวนี่บางแก็บตุ้มเป็นสิกเจรับสิละปุสิยอลนุนอีกบอมนั่นมาแกangke mane karbia coy positami non ma karbia coy hong thole nai ta tum serhe group long do cepan le nai ta do an pen puhu le nai ta do jaro pai career ret tapi bangkon ma piun lo piun lo pai kari nai bu seta do lo mani tum seta me thang seta me chi yorun bom la là hai leg pun noi jamborong pun noi coy hong thor sita medak sina en bom cepan posita medak si dolo lason lah leg posita me dolo pen mo pen pu bom mason tak thang ni tu jopu hempi ser gruwa presiden nang ni je don son tak thang tum ke non hisiver lo mati amani tum ke hormu hortar sita mela leg posita me tum ke ake lo ta supply long ulo mane bang na order po order po la na pis nai po sitamin bang na order po ni tum bang ini si pidun lo mane pidun bom lo serher group duita serher group tum si mane la pusi supply lo non bang ke avilo la enta kosto mosto son lo nang ke ajat ta nang ave gidalo la corona nang cheng lo ma nang ke corona abang pendet pengawi mungkin nang ke hang ta aprang bang la tripod polong ke chu la Januari cek luan ban la nang ke hang la non bang ke belek tu mati non bang ke belek tu la daktan komiti pen di pupen prang ke guhati pen sedang hang bom la ke sitami son alam mang ke aprang ke rong nalitum rong duhut rong chukim lo nalitum rong dolo nali samia chorolog dolo sumar nangli susu dolo asut ke self group avi angko ke nali samia bang hem dam po intachu lab dam po lecture mari dam po inglong han thu pi ni chuwe dam po di theng chupu po horcho dang po long hong chu pangreng po ansi me hema sai ansi ajonar lo kangting ke thang lason patiku patekak si kai kidam bom self group do dead pen non kopi lo kecikirla nang lagi cetek damlong nangli na anarta non ke nangli arta Delhi le erlo Rajasthan le erlo ke theke dinga tumpen Vice President of India Venkaiah Naidu pen da chetong erlo Governor of Rajasthan pen da nang lagi cingki damlong erlo pu dak hem theng chu puchot sonari lo polote self help group kopi lo nangli tumpan jakong nai pi sorlo phat la bangke nili tum bangke self help group pen dun bom la he non bangke non bangke pusi Charlie Long lo an pen ini tum kado ka vela serher group hijan tum si mane bidi sore cipi bom lo an ke la si mane claim aja kam si tami pu claim rapet lo mane pusi kostum pen si tami ni tu hedi mane ke asumar bihek tado mane asumar theu tum tado sitami school ke pachali apor po sitami latum mane cibikok sitami kami claim lo non mang self help group do join mame member ang mong so that postami nang tong mong cerap cetulong lo amben ni tum cerap long lo laki mane jong si so that protein tum ke ni tum self help group pen ganutin pandarap lo mane mane nili sitami nili pantan nang rablong lo bang ni bang tamhan la pusi cerah bang kep pantan la pusi cerah lo ni tum ke anu tin ke so men polote hedi ni tum serhe group paisa pensin tum ke cerah pasuli lo mane cepador lo la som lo
Pen non mat ke nilitum self help group non mat ke poisa. Son self help group bang phi tum ko me chor bang ke hor kangri pen ke se theng utpat lo bode na tum ther hap son doluma. Non mat ke apinan horingri op bang kavela. Mod dolo boleh deh cerapo. Dolo te cerapo lapan ke lagi le theng pot ther nahi tempo. Pula. Ala churupar la non man ke ala litum la kim lakha self help group ala litum certificate lo lalo ala litum chu Rajasthan Delhi ke nama certificate lo la si non akongchun bangdo alang litum penle jasemet non het jong na litum Delhi ke dam aputhak kisun ke boy ko masinange japon ma ke dam ke bang ko son ma khorcha kwan si ke dam ma ko masinange receive ma ko pipia kisung mang ton pen kongchun bang phi penle nang chi thanu ning na oni Kardom. Alai da paklang kalau apa pening je na. Apa zoom mai kamera mai. Tenang ni je dah. Oh, dah ning je na. La zoom thai to kamera mai. Lata certificate perang nilitum di 2007 ningkan kidu na hot hala hempi self group ni tum dun rapel mati laso hot kelong nun certificate la mage la ke adi mahotsav lo 2017 ningkan 16 to 30 November lo in celebrations of the spirit of tribal culture, cuisine and commerce. Laso akenelo Ministry of Tribal Affairs Gulf of India hin penlo labange adi mahotsav laso certificate longdun lo lasi labange ke longdun pen ilituma khai phandame nong me wanlo pen alang litum self help group phandame nong me wanlo churu parlo ni tongke alang li nang ninji do no isun ke boy alang son manan secretary hin pen mojumi jana camera Kardom nilit tum non Delhi ke dam la kisung ke boya hin bangke lan kisung ke boya re ke kali pen kechu ke jon perthe sitame dak si dolap thang kisung ke boy bang ave kisu asap su pine sing jam la hai bang ke doik lo kali tum ini self help group dam rapet lo in dam rapet lo bang ko lo ka do nili tum dak Karbiang long pen ke bang pho sar pen kali na hinia tim pen bang pli sar nang Japon lo la pen bang pho nang liba dun lo indun lo so lo train pulo hello vinga pada sabsu ke dolo kosto kopi pilo na litum formu ke ton nilitum gipon ke Karbia pendeng doan lo traditional la lo la pen ke la leg roy bruspin hai nalitum la so install along pending support an pen ke jor nai kopi bang lo bo ma jambro nilitum dakalom pen hada bang prekchet he sitami hala daga bang ke la non nilitum bang akimi ka selam la hai bang se bisi kena bracelet hani earring roy la hai bang se kena bisi ke pai kom nang karbi tu malek pai kom lu la ban ke chak le karbi tu malek pai kom lu te la lek pai kom si kenang lek pai kom bang se bisi kenang lo la pen bracelet la hai nang lo mami bang khai sam ve kok nam bang dum la son bang avi seleng puhu kan nam bang avi la an ke chini bang avi hala da bang hindi ninji du mama asap sum ning jidun lo thek an ke nili thek the sa thek the da chi hodon lang lo hada ke Delhi lo si ikan dia lo ik dia lo Delhi lo du ni seke ko ma lo hem ching tung nai ta ching tung nai ni pisar han si chima tha ni payat de he mane kisu bikang ko
na so masih thang the mesin non ni li na masih li anda so no train ben kedam ke ba thang the train ben kedam pin ni ta ki chu ki junda dak do ki bang hut bang mote sap sup la wedar ke chela ra joi ni pen masih sung chat la pualang litum pen alang litum self help group kim lakha self help group kongchun bang peace tame nang thanun lo alang litum makisung ke boy alang litum halada ko PPC experience ma athema ilitum hem todlun pen ilitum hem asai ke klem son gali Delhi long ke prek pik halada ke pir the munit si ka chingvu ya dim binak hai sia platform binak ana ke the dim si ilitum kar BP tum ta ini marli tum ta hadakan dun si hindi chok no chok che no hindi alam kaning je dun pen athema stall bidun kok puchot putodam prong pen kuing tat choleb mir chot ke chok che deji athema komame foreign guest ta wangji foreigner tum ta wangji mame ke student university tum ta wangji mame ke arleng the VIP tum alang litum pen ta chingki che than padudu nangji cardom chipi dun pame nangji ili tum un pote karbi alam da thanu nangi sar cardom मतलब ऐसा हाथ जोड़ के cardom मतलब नमस्ते बोलते हैं पुस्तमेली तुम चिथानु नंगजी थैंक यू फोंदा इल तुम कुरवांग थू पोलम समेल तुम चिथानु नंगजी लपेन काय के मता इनिंग अलुले थू इत एपेनान फाने आरो चिंग तुंग चार बु सिता में हदाक मांगे काय ता इंगनेक आंग से दुदु नंगजी काय के मता एकदम लिपस्टिक पाए एकदम डॉप नंगजी काय के मता इचू एकदम सुबी एकदम पाए माने एकदम जो दी ली लोर नंग पो एकदम ओपन नंगली पुसन असवा लेक कुपी मेंटे लेक पाई कम एकदम जो पादोय दुन से एकदम नेक दुन नेक दुन अनि दुन आंग नंग पो ममे सारू सारांग लेवांग समे नमस्ते जी नमस्ते सर नमस्ते मैडम नमस्ते मैम जो ला an ben se arni pachilut nangji la se la an alang litum ke claim che paduk pot ilitum karbing long live pen samelang litum man akero pi pajir lo la pen pu president ba pu president pantan litum chingki je than lo alang litum kedam ke bang ke hoglo alang litum department pen same penangan bor i lo same department pen ka bor i alogot ke alang litum ta hot pen ke pocket money nangji hot pen ke athema hem chi usi Delhi rong supia long dam nangji amde la so expo kapre ka dim long samel la so expo long alang litum participate du naing polote alang litum hem chi o naing te hem ke chi o hemare pi jong si ke chi o lo polote nang litum matha dam tha piri chok bang ta velo e long ho an pi bang ta velo hem theng pu bang ta velo litum so pin so tung ke thur pen musuria ni ke ki parla mali di kecil oye pulote piri ke nasi kecil cokpo hanan kecil tungnya film lo pengurki budan dah keselet pulote la song bong senalitum hem ci u nengji la pen hem ci u cota kailang nalitum ke dak sang handa matha tekang ni silason alang litum ta kisung dudu la silason jongsi litum khaya aparman self help group aparman department aparman karbia anglong autonomous council la bangso department handloom department aparman jongsi alang litum jongsi ang tandam lo pulote alang litum handa financial ke support dun mangga kenang sot poseni tum ta matha dun lo se pini alang litum pupu self help group atum abang phia tum phanta chingki than long pot ni tum karbing long live pen samya kiru pi pajir lo la pen alang litum Delhi rong supi samya alang litum mesen mi ad pen ke dam ke bang thang nat alam ki lampong we pin pen elitum pindeng sumpot pen cheng lok elitum exhibition along samya elitum akhai asim bon samya alang litum paklang don thega pot karbing long live pen samya kiru pi pajir si pini labang so jai mek tang te elitum ladangam le elitum ton poning na kaduk wita karbing long live ke lang ratum han Kardom cipira labang so jameng ton poning ta Kardom